Phun kip le ram kip ah chukcho a kan vakvai. Khamhnak thawngṭha bia hi thlarau pakhat te tal kan hmu kho hnga maw tiin hmun kip ah kan vakvai. Kei ka duh bikmi cu Khrih an theih lonak ah thawngṭha bia vun chim i thlarau hmuh kha a si. Mi hram bunh cia si lo, mi sak cia nak si lo, zum lotu sinah khamhnak kong Jesuh min chim a si. Maw Bawipa, kan chim kan relmi hong alter law thluachuah pe ko. Zum lotu na zumhter hi a har e. Chim le relnak cun kan tlin lo, cawnpiaknak lawng cun kan tlin lo. Maw Bawipa, na thluachuahnak van ruah sur ko. Hawi dawt cheukhat hna cu pumsa in thawng an tla. Hawi dawt cheukhat hna cu thlarau thongtla an si. Hodah ka fial lai i hodah ka ca kal lai? Chanchuah rian an ca ṭuan dingin atu ah a kal a herh. Maw Bawipa, kan chim kan relmi hong alter law thluachuah pe ko. Zum lotu na zumhter hi a har e. Chim le relnak cun kan tlin lo, cawnpiaknak lawng cun kan tlin lo. Maw Bawipa, na thluachuahnak van ruah sur ko. A caan a luan hnu cun kan ṭuan kho ti lai lo. Thlarau ah mitcaw le ka beimi hna sinah kan comi thlarau hi midang co ve ka duh. Kawl zai hla hi maw Bawipa, na ram caah hmang ko. Maw Bawipa, kan chim kan relmi hong alter law thluachuah pe ko. Zum lotu na zumhter hi a har e. Chim le relnak cun kan tlin lo, cawnpiaknak lawng cun kan tlin lo. Maw Bawipa, na thluachuahnak van ruah sur ko. Maw Bawipa, na thluachuahnak van ruah sur ko. Thawngṭha biatak chungah kan lut lai i hi thawngṭha Cathiang kha Cathiang ka rak rel hmasat lai. Korin kuat khatnak a ngan pakhat a hme hleiriatnak ka rak rel lai. Vailamtah i Khrih a thihnak kong hi a tlau lengmangmi caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmangmi hna kan caah cun Pathian ṭhawnnak hmual a si. Rom cakuat a ngan pakhat a hme hleilinak ṭhiamṭhiam ka rak rel lai. Mi vialte, miphun vialte hna sinah leiba ka ngei. A fimmi sinah seh, cathiammi sinah seh, cathiam lomi sinah seh, a hrutmi si hna seh, an dihlak cungah leiba ka ngei. Thawngṭha nih cun Pathian nih zeitindah minung kha amah he a remter hna ti kha fiang tein a langhter. Zumhnak thawngin Pathian nih aa remmi cu an nung lai tiah a ti bang khan Pathian he i remnak cu a hramthawk in a dongh tiang zumhnak kha a si. Kan chimmi hruh bia tu hin Pathian nih a zummi paoh kha khamh a duh hna. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek pek ko seh. Zan caan ah taksa damnak kan hmuh khawhnak kha ding caah, thlarau zungzal nunnak kan hmuh khawhnak kha ding caah, thinlung hnangam daihnak lawmhnak kan hmuh khawhnak ding caah zumhnak he biapi bikmi si. Cu zumhnak tel lo cun a hramthawk in a dongh tiang thluachuah kan hmuhnak ding ahcun zumhnak lawnglawng cu a si tiah Cathiang chungah fiang tein tuzan caan ah kan hmuh. I tuzan caan ah cu zumhnak cu khuazei dah ai thawk ti kha kan zoh ta ka duh i zumhnak kan timi hi cauk ka ṭialmi tete zong kha a tampi nih nan rak ka bawmh i nan rel dih cang lai tiah ka ruah. Zumhnak kan timi cu mi pahnih karlak ah a si tikah cu kan zumhnak cu a zumtu hna cungah si loin kan zumhmi cungah ai hngatmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucun zumhnak kan timi hi a zumtu cungah si loin kan zumhmi cung tu ai hngatmi si caah ni nih kan zumhmi Pathian hi zungzal a nungmi Pathian a si i a fapa hmanh sual loin a kan pe siangtu dawtnak a khatmi Pathian a si. Cu a fapa lila nih cun a velngeihnak a zaangfahnak vialte he nangmah le keimah caah Bethlehem caw in chung ram ro chungah chuak i Calvary vailam tahnak cungah thihnak fak bik ei in hnuah nithum hnu a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun nihin ni ah nangmah le keimah hi bawmtu dingah le lamhruaitu dingah le kan ngaihchiat caan dah hnemtu, kan lunglen caan ah nau bantuk ah kan umtu ding, kan vahvaih kan tlonlen caan ah kan sin ah kalṭi dingah Thiang Thlarau bawmtu a kan pek. Hallelujah! Bawipa hi a ṭha tuk ti u. Cu tluk in a ṭhami Bawipa hi zei ruangah dah nihin ni tiang cu zumhnak le dawtnak cun kan i fian khawh hnga lo ti hi tuzan caan zong ruah ka duh ngaingai mi si. Voi tampi ka chim zungzal ka nolh ṭhan rih lai. Taksa pumpawcawmnak ding caah Malaysia ummi vialte hna nih hin nu le pa kan i bochan ti hna lo hi, u le nau kan i bochan ti hna lo hi, kanmah nupa bak in ṭuan usih, kanmah nupa bak in ṭang usih kan ti i chun ah zan ah zarhpini hmanh ah caan caan ahcun oṭhi nan ti nan ṭuan si lo maw? Cu tluk in a rawkral dingmi, a hmun lo dingmi, a lo dingmi vawlei ca hmanh ah nan taksa, kan thinlung, kan ruahnak, kan pumsa kan pek si ahcun zungzal in zungzal a hmun dingmi, zungzal kan nunnak ding a simi vawlei ah thluachuahnak kan co kan co lawng si loin a ra lai ding nunnak ding ca tiang a ṭhahnemmi ahcun zei ruangah dah kan caan kan pek lai lo? Zei ruangah dah kan fimnak kan chuah lai lo? Zei ruangah dah Bawipa lei cun kar kan hlan lai lo ti hi tuzaan caan zong sammi hna nih a thar nih kan theih ṭhan ding ka duhmi cu a si. Cathiang kan hmuh bantuk khan Khrih vailam cung i thihnak cu a tlau lio lengmang mi hna ca cun hruhnak a si i khamh lio lengmang mi hna kan ca cun Pathian ṭhawnnak hmuh cu a si ti. Bible ca hi kan zoh tikah hi Jesuh Khrih kong hi a ṭialtu hi Matthai le Mark le Johan le Luka an si. Hi pali hna nih hin Jesuh kong hi vawlei cam an rak ṭial i a ṭial hmasa cemtu hi Marka a si. Marka hi Jesuh Khrih a zultu zong si lo, sihmanhsehlaw Jerusalem khua ah a ummi a si i Jesuh le a zultu an tlun lengmangnak a donghnak bik zanriah an einak inn zong kha a si tikah Jesuh konglam hi a hngalh tuk. Jesuh le a zultu konglam hi a hngalh tuk tikah hawihlan cem ah hi Bible ca hi Marka hi a ṭial hmasattu a si. Anih nih a ṭialmi cu Jesuh Khrih hi ka zoh lengmang tikah sal bantuk a si ee a ti. Cawtum bantukin pei midang ca rian a ṭuan ko hi. Hi rian a ṭuanmi hmanh hi a miphun Judah mi ca hmanh ah si loin a zum lomi hna, Jentail mi hna ca ko ah hin pei hi pa hi zumh awk tlakmi sal, sal ṭha, nunzia cawn awk a si hi ti kha Marka nih a ṭialmi cu a si. Hi Matthai nih cun Marka nih ca a ṭialmi kha a hmuh tikah Matthai zong nih a thinlung a um tuk ve i, aw, Marka nih cun Jesuh Khrih hi mi fapa sal a si tiah a ti nain kei nih cun siangpahrang a si tiin ka ruah ee a ti. Cucaah Jesuh Khrih cu van siangpahrang a si i Judah mi caah Messiah tiah kamhmi kan ca khamhtu kan ca Messiah a si ko ti kha fiang tein ka hngalh a ti caah khan anih cu siangpahrang phun a si ko ti a ti caah Judah mi sinah ca a van ṭial ve i zeitindah thawk Siangpahrang David hrinsor a sinak kong a van ṭialmi nak kha a si. Cucaah Matthai nih cun Jesuh Khrih hi Judah mi caah an siangpahrang ca dirhmun ah van ṭial. Luka nih cun Jesuh Khrih konglam kha a thi a thawh ṭhan hnu ah khan a theihmi a si. A nun lio kong tuan bak hmanh Luka nih a thei lo. A thi a thawh ṭhan hnuah Peter le a zultu hna nih Khrih thawngṭha Jerusalem in Judea ram in Samaria ram in an chim tikah Luka nih hi thawngṭha a rak theih ve tikah cun Amah nih Khrih sinin nunnak thar a co ve tikah Jesuh kong kha a ṭial ve. Aw, Jesuh Khrih hi vawlei mi vialte ca pei si ko hi. Judah mi nan ca zong si lo, Matthai na ṭialmi Judah mi ca lawng a si lo. Maka nangmah na ṭialmi hi Jentail mi ca lawng zong a si lo. Vawlei cung mi vialte ca pei si ko hi. Amah hi vawlei tuanbia a ṭialtu mi vialte caah a tlingmi pa a si tiah Luka nih cun a ṭial i Theofanas tiah a thawk kha. Theofanas ti cu Pathian dawtmi tinak a si. Vawleicung mi vialte, Pathian dawtmi vialte hna caah Pathian a dawmi, Pathian a zummi vialte hna caah Jesuh Khrih a si ko ti kha Luka nih tehte a kan khan ve. A palinak a donghnak ah Johan nih a van ṭial vemi cu Johan nih cun nan ṭialmi hi a hmaan lo ka tinak si lo ee. Judah mi ca lawng ah a si ṭung lo. Cun Jentail mi ca lawng zong a si ṭung lo. Cun vawleicung mi vialte ca nan timi zong hi a si ko nain a bik in a zumtu hna ca a si ti. Hallelujah! Jesuh Khrih hi a zumtu hna ca a si ti. Cucu Paul zong nih Timote sinah a ti. Khamhnak hi mi vialte ca ser a si ko natein a zumtu hna lawng nih an co lai ti. Hallelujah! Cucaah cun zumhnak hi a hramthawk le a dongh tiang cu a si ee a ti. Cucaah cun Johan nih cun hi Khrih hi Khrihfabu ca a si i hi Khrih a thi a thawh ṭhan hnu a dir te lai dingmi Khrihfabu caah hin a biapi tukmi a si ti kha Cathiang chungah fiang te kan hmuh. Cucaah mi tampi nih zei kan ti lai i vailamtah i Khrih thihnak cu hruhnak bia a si a timi zeidah sullam si hnga ti zong kha kan hngalh lo caan zong a tampi lai. Rom caah cun ningzahnak a rak si. Hi Jesuh Khrih vawlei a tlonlen lio chan ah hin a biapi bikmi cu Judah nunphung nih hin vawlei cung hi a rak uk lio a rak si i Greek fimthiamnak nih hin vawlei cung ah ne hmunhma a rak lak lio si. Cu vialte cu Rom cozah nih an rak uk lio caan ah a si. Hi Baibal hmanh kan rel tikah kan theih dingmi cu hi lio caan ah hin zei bantuk cozah dah an si i zei bantuk ukdak dah an rak hman i zei bantuk nunphung dah an neih timi kha kan hngalh zungzal dingmi a si. Jesuh nih mizaw a damter tikah zei bantuk nunphung dah a damter? Jesuh nih khuaruahhar thil a tuah tikah zei bantuk khan dah khuaruahhar thil a tuahter? Cucu kan theihfiannak dingah mitcaw a damtermi hna zong a lo lo. Cheukhat cu leitlak a lak i a banh hna. Cheukhat cu na dam cang a ti hna. A cheukhat cu a kut in na tongh hna damter hna. Zei ruangah an phung le an phai le an zumh ning le an ruah ning aa dan ning hoih khan Jesuh Khrih zong rian a rak ṭuan. Cu ruangah hi chan lio ah hin Jesuh Khrih vailam cung a thih lio ah hin zei ruangah dah Judah mi hna caah cun hruh bia a rak si kan ti si ahcun Deuteronomy a a ngan pakul le khat a me 24 nak zeitindah kan hmuh? Mi nih misual tiah bia an khiahmi cu vailam cungah thing cungah thah dingah ai tlak tiah an ti i thing cungah an thlahmi si ahcun cucu Pathian nih dan a tatmi chiat a serhmi si tiah Judah mi hna nih phung an rak ngei. Cucaah mi pakhat nih a sual bak ko cang tiah Judah mi Sanhedrin kan ti lai mu. Sanhedrin te pawl Judah nawlbia tlaitu hna lan Judah uktu hna nih biakinn rianṭuantu hna nih hi nu hi pa cu a sual ko cang an ti hmanh ah khin lung in cheh kha lawng hmanh si loin thingthlai ding tiang tiang a sual a nganmi pa a si ahcun cu pa cu Pathian nih chiat a serhmi si ti kha phungthluk an rak nei cang Deuteronomy ngan 21 chungah. Cu ruangah Jesuh Khrih cu Johan Johan nih Pathian Fapa tiah a ṭial. Marka nih sal nun a cawngmi pa, mi fapa tiah a ti. Matthai nih siangpahrang fapa a ti. Luka nih a tlingmi pa a timi cu zeitindah Messiah siangpahrang a si dingmi cu thing chungah cun an thlai kun? Thlaimi cu Pathian chiatserhmi cu pei si cu an ti i Judah mi caah cun hruh bia si cang. Messiah niangmangpi thing ah thlaimi Pathian chiatserhmi cu kan zum kho lo an ti. Paul a lungre a thei tuk ve. Chim awk a hngal lo. Greek mi hna sinah va kal, Jentail mi hna sinah va kal, hi thawngṭha va chimh hna. Ziah Pathian cu a thi khomi maw si? Cu bantuk i van vawlei sertu Pathian Fapa na ti lengmang mi, Jesuh Khrih na ti lengmang mi cu ziah an thah ne, Rom ralkap nih an thah ne. Ziah vailam cung a thih ne. Cu bantuk Pathian cu kannih cu kan zum kho lo an ti Greek mi pawl nih. Cu bantuk cu kannih cu kan zum kho lo an ti. Rom miphun sinah a va kal. Rom pawl nih an timi cu Paul, ziah PhD zong na si lo maw? Ziah mah tluk cun maw na hruh rih? Ziah kan Rom cozah uknak tangah nangmah cu Rom citizen ka si na ti lo maw? Kan tuanbia le kan phunglam hna le kan vei na rel bal lo maw kan cauk hna hi? Zohhmanh vailam cung i khanhmi te hna hi mifir mihrokhrawl hmanh ah miluak chuak hi daw thing ah khan an si cu. A sualnak ah i thi awk tlak sualnak a si cun lung hna dawh cheh an si cu. A sual tuk lomi cu phung hna dawh kan tuk hna cu. Voi 40 kan tuk hna, voi 30 kan tuk hna dawh kan thlah ko hna cu. Vailam cung tiang tiang a khenhmi ni lo le ang ka lo i ningzahnak thil a phurtu khi maw kan zumh la an ti. Rom miphun tla cun ningzak thil a si hi bantuk te hna cu chim hlah an ti. Paul nih khan a lungre a thei ve. Aw Bawipa na thawngṭha zeitindah ka chim lai ti. Hi na thawngṭha zeitindah ka chim lai? Hi thawngṭha zeitindah ka chim lai? An zumh khawhnak kha ding ca zeitindah ka chim lai ti. Cu ruang zeitindah ti miphun vialte hna sinah leiba ka nei. A hutmi sin zong ka chim lai, a fimmi sin zong ka chim lai, ca thiammi sin zong ka chim lai, a thiam lomi sin zong ka chim lai. Zei ruang Khrih dah kan khamhnak thawngṭha hi ka chim lo ahcun chiatserh ka si sual lai ti. Bawipa zeitindah ka chim ne lai? Hi na thawngṭha na zumh khawhnak kha ding ca zeitindah ka chim ne lai? A ti i Bawipa Thiang Thlarau nih bawmtu a pek tikah cun Jesuh Khrih hi vailam cungah a thi lo i Rom ralkap zong nih an that lo. Matthai 22 a hme 28 nak zeitindah ti? Mi vialte kha chiatserhnak chungin an luat khawh nakhnga ding caah an nunnak tlanh ding caah ka nunnak ka pek ti. Hallelujah. Amen. Ka nunnak ka pek a ti. Sual chungin mi nih an luat khawh nakhnga ding caah tlanhnak ding ah ka bia cu ka rak ra e ti. Maka chung zeitindah ti? Midang nih ka rian ṭuan piak ding ah si loin midang rian ṭuan ding ah pei ka rak rat cu ti. Hallelujah. Cucu Galati chungah Paul nih a van ṭial ṭhanmi cu hi tluk chanchia chung in Pathian thinhunnak chung kan luat khawh nakhnga ding caah kan caah a nunnak cu a pek ti. Hallelujah. Jesuh Khrih hi thah khawh si lo dakaw. A nungmi Pathian a thi kho lo dakaw. Ni nih vailam cung Khrih a thi a thawh ṭhannak hi nangmah le keimah sual chung in kan luat i zungzal mi ko hell ram chung kan luat khawh nakhnga ding caah a nunnak amah tein ai pek cu. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin Jesuh i vailam cung a thi ti na ruah peng i Jesuh Khrih vailam cung an thah tiah na ruah peng i vawlei mi vialte ca vailam cung ah Jesuh a thi tiah na ruah peng si ahcun na khamhnak hi lunghlin awk tlak ngaingai si lai. Na zumhnak hi lunghlin awk tlak ngaingai si lai. Nihin ni ah kei ka zumhmi cu Khrih Jesuh i ka ca vailam cung ah a thi i keimah misual pa ca a nunnak a pek ti bak ka zumh i Khrih nih a tuahmi a tling bak ti ka zumh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu zumhnak cu Bawipa nih a duhmi si. Kan bah kan ṭhat kan din kan fal si lo. Khrih nih a tuahmi hi a tling cangmi Fapa nih a tuahmi hi ka ca a tling bak cang tiah tuzan ah na zum kho maw? Jesuh Khrih vailam cungah an thi i tak hi keimah misual ruang a si, keimah tlanh ding ah a si tiah hin na zum kho maw? Matthai chung fiang tein a ṭial cu. Hell chungin chiatserhmi an luat, Pathian chiatserhmi an luat khawh nakhnga ding ca ka nunnak ke ka pek a ti cu. Cucaah cun pei Rom pawl nih cun an hngalhthiam ti lo cu. Cucu ningzak thil an ti cu. Cucu Judah mi nih thingthlaimi an tinak si cu. Pathian nih chiat a serhnak cu nangmah le keimah chiatserhmi kan sinak chungin kan luat khawh nakhnga ding caah a fapa cung tu khan chiatserhnak a tlunter i cu chiatserhnak cu Jesuh Khrih nih a tuar tikah cun cu Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak thawngin pakhatnak ah Pathian thinhunnak a dam. Hallelujah! Amen. Pathian thinhunnak a dam cang. Pathian thinhunnak hi ṭih a nung taktakmi a si. Bible ca chungah kan hmuhmi hi version ai dang cio i NIV te hna le Today English te hna khin kan hmuhmi cu King James Old King James version kan hmuhmi cu Pathian thinhunnak ti voi zerit le voi sawm rit Bible ah. Cucu Bible cahlun lawng ah Pathian thinhunnak hi voi zerit le voi sawm rit bak hi Israel mi cungah thin a rak hung. Exodus chung zeitindah ti keimah cu mi hnahchuak Pathian ka si keimah cu mei ka hmangmi Pathian ka si a rak ti ko cu. Zei ruangah Pathian hnahchuah ning le minung hnahchuah ning ca ai dang. Minung cu kan hnahchuahmi cu sia cung nih angke ṭha lo bang be ṭha ai cawk ah khin ka cawk khawh lo cun ka hnahchuah ngai lai. Cucu minung hnahchuah ning a si. Pathian hnahchuah ning cu cun ser ti lo. Amah muisam keng in sermi, amah lo in sermi, amah thangṭhat ding in sermi nih khan zarhpini ah pum lo in OT hna kan va ṭuan. Zarhpini ah pum lo ai hna kan va kal tikhin Pathian a thinhung tuk a hnahchuah tuk. Mi nih thilṭha an hmuhmi kha hmu ve seh ti an duh tuk caah khan na va vahmi kha Pathian na cungah a hnahchuah tuk. Oh, ka hin mi vialte Bawipa an thangṭhat kan na pum lio hin oh mah ka fanu mah ka fapa te OT te a ṭuan mu. A fap na mah cungah khan Pathian a hnahchuah tuk. Thil ṭha kan hmuhnak ding tu Pathian cu a hnahchuah. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa nih hin chimhhrinnak cawnpiaknak hi zumtu mi hna kan cung hin a tlung tawn. Zeiruangah hnahchuahmi Pathian pe si cu thil ṭha kan hmuhnak ding ahcun Bawipa nih cun a kan hrem caan zong ko lai te. Pathian thinhunnak a damter ti. Pathian cu zeitik ah dah thinhun sual sualnak a karhnak hmun paoh Bawipa a thinhun. Sualnak a tamnak hmun paoh le sual i kan nun caan paoh Pathian a thinhung zungzal. Cu Pathian thinhunnak kan van kan Pathian thinhunnak ding phun i kan van um bak si ahcun hnahchuahnak si lo i Pathian thinhunnak phun in kan van cawlcangh sual a si bak ahcun pakhatnak ah tuarnak a chuak colh te. Taksa zawtnak in maw, ngaihchiatnak in maw, asilo thil pakhat khat in zumtu ciami ca dawh ti aw, khamh ciami hna ca dawh ti aw, tuarnak hi a chuak colh. Cu ruangah Salm caṭialtu nih cun zeitindah ti? Bawipa na thinhunnak nih an nenh tuk an kan ti David nih. Zeiruah kan ti si ahcun David zong kha a tlamtling lomi pa a si ve. Pathian. Pathian thinlung kengmi David a si natein vawlei ah a nun te caah a mit hmumi an theihmi hi a taksa duhnak in thil tampi um ve ruangah David kong tampi nan theih chim kai tim ti lo. Cucaah David zong kha sualnak chungah a tluk ve tikah a lungretheihnak le a ngaihchiatnak nih khan a celh ti lo i Bawipa ka cung i na thinhunnak nih a ka nem tuk i celh ka celh ti lo ti. Zeimaw caan ah pumh ding caan ah naa pumh lo caan ah thlacam ding caan ah na cam lo caan ah thangṭhat ding caan ah na thangṭhat lo caan ah khin na nun re a thei ve tawn maw? Na tuar ve tawn maw? Cu tuarnak lun retheihnak sivanghnak na neih lo si ahcun na khamhnak a check ṭhan. Nai pumh tawnmi thla na cam tawnmi kha check ṭhan. Cucaah Pathian thinhunnak kan ti ko la tawinak cun lungtlin lonak kan cungah a um fate tuarnak nih a kan zulh cang. A pahnihnak ah tuarnak lawng si loin zawtnak fahnak nih a kan zulh tawn. Israel mi hna an rak sual i Pathian an rak hlawt tuk ruangah khan Ezekiel 14 14 cungah Bawipa hi sin cun na kan thah dih ko cang lai hei teh hong kan ngaithiam ko cang ca tiah Israel Ezekiel nih thla a cam piak lio ah khan Pathian aw theihmi cu hi tluk in nan sual minnak le nan ṭhatlonak nih hin a ka ciah tuk cang caah hin atu ah hin kan chim hna lai ngai hmanh u Noah zong kha siseh Daniel zong kha siseh Abraham zong kha siseh sorry Daniel le Noah le Job zong kha si hna sehlaw Pathian nih mi ṭha me ding a timi hna man kha um hna sehlaw an fanu le an fapa man kha hi nan sualnak an luatter kho hna lai lo ti. Pathian nih miding miṭha mifel a cohlanmi hna cu Baibal ah hin Daniel le Job le Noah lawng an si cu. Mah hna hmanh kha um hna sehlaw an luat hlei fawn lai lo. Nan ṭhat lonak pei a tuk cang cu a ti. Chim duhmi cu zawtnak fahnak kan ton tikah khin Pathian nih a kan zawtter si loin Pathian he kan rak i hlatnak Pathian duh lo ning kan rak um caan ah khin Satan nih van ṭhat a ti i kha kan Satan rianṭuan ah a rak hmang tawn. Job cungah a tlungmi zong kha Pathian nih a zawttermi si loin Pathian nawlpeknak in Satan nih a cung ah rian a ṭuanmi cu si. Kha bantuk tete zong kha kan theihthiam ding atu zan caan ah ka duh. Cu nak cu lawng si loin a donghnak cu zeiti rawhnak le thihnak tiang in na phan ee ti. Chimhrin lengmang a si nain a ngai lomi cu kiak lam ka tuk lai ti ko cun. Cucaah Bawipa nih a kan dawtnak le a zaangfahnak caan ṭha kan pek lio ti hin lungthin khat le ruahnak khat in Bawipa le kar hlang nih Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Pathian thinhunnak a damternak ding ahcun ngaihchih a hau. Bawipa le kan kun a hau. Sual thianhpiak si lawnglawng ah hin Bawipa thinhunnak cu kan cungah a tlung lai. Cucaah ahcun nangmah le keimah nih sual ai thian kho kan si ti lo hi aw. Nangmah le keimah tein dinnak falnak ṭhatnak tuah khomi kan si ti lo caah Khrih cu kan caah vailam a thihnak cu a si pakhatnak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khrih nih vailam cungah a kan thihpiaknak cu pakhatnak ah Pathian thinhunnak nangmah le keimah cungah a tlung hnga dingmi vialte Pathian thin a damter. A pahnihnak ahcun Pathian he a kan remter. Pathian he a kan remter. Remnak kan ti tikah hin minung pahnih ai ralmi um zungzal. Ai ral ai ralmi minung pahnih karlak ah remnak serter ding ahcun lamkaltu a hau. Cu lamkaltu cu minung leikap in cun a sualmi ai ralmi minung pahnih kha i rem ṭhannak dingah cun a sualmi pa nih a sual lomi pa sinah lamkal hei thlah i rak ka ngaithiam ko seh, hrimhrim in ka palh bak ka ngaithiam ko seh, a lungtlinnak in cawiliam har ahcun ka cawiliam lai ti kha a si. Cucu kan Lai phung in kan i rem ning zong a si, vawlei phung in kan i rem ning zong a si. Cu tikah a sual lomi pa nih sorry, a sualmi pa nih a sual lomi pa sinah lamkal a thlah tikah a si. Cuti si ahcun hi vialte a ka thangchiatmi, a ka mualphomi, hma a ka hmuhmi vialte hna hi a ka ngaihthiamnak ding ahcun tangka cu zat liam seh, asilole vok chung nga liam seh law cun kan karlak remnak kan ser lai a ti tikah lamkaltu pa nih a sual a va kal i khah cucun an ti a ti tikah khan Ee si ko a ti. Vok maw phaisa maw a thawh tikah a sual mi mipa nih a sual lomi pa cu a va rem i cuticun remnak an tuah tawn. Sihmanhsehlaw Pathian le minung kan i remnak cu khuaruahhar taktak a si. Minung cu Adam sualnak ruangah mi vialte cu kan thi dih cang i cu sual nih cun thihnak tiang kha a kan ciah dih cang i a sualmi cu nangmah le keimah dawh kan si cu. A palhmi cu nangmah le keimah dawh kan si cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih amah he zungzal tlongleng ṭi dingin le amah he zungzal in umṭi ding a rak sermi kan si ruangah hi fanu le fapa zungzal tlau hlan ding a sian lo ruangah amah bak nih lamkal a van thlah. Bawipa min thang si ko seh. A sualmi nih Bawipa kan ngaithiam law, Bawipa kan palh tuk ee, kan ngaithiam ko cang law tiah Bawipa sinah lamkaltu hei thlah dingmi kha Pathian kha amah lawng lung kho ti lo. Nangmah le keimah lawng Bawipa um kho bak lo dakaw. A kan sermi nangmah le keimah hi Bawipa nih a kan dawt tuk cu. Kanmah lo in Bawipa nazi pakhat minute pakhat hmanh um kho lo. Cucaah ka sermi ka minung hna nih hin tutlau bantuk in an tlau i kan tlau ti hmanh an hngal lo. An duhnak lam poah in kal cang hi ka fapa nangmah va kal law zeiti si zong khin ah sinah khin remnak bia va chim hna law ka pa nih ka ngaihthiam ko hna ee ka zaangfah ko hna lai tiah va chim hna law a ti. Kum thum chung vawlei ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih peknak in a kan kawl i Tuarnak in a kan kawl i vailam cungah zeitindah thihnak tiang a kan tuar. A zawmi hna ca ka ra lo. Sorry, a dammi ca ka ra lo, a zawmi hna ca ka ra. Miding mi hna ca ka ra ṭung lo, keimah tham cu misual mi hna kawl awk pe ka rak kawl cu a ti. Cuticun Jesuh Khrih nih a bia in a nun chung bia a chim lawng hmanh si loin tuarnak in vailam cung thihnak in a kan tuarpiak i kan caah lamkaltu Jesuh Khrih amah lila nih misual mipa nih ai thawh hnga dingmi vok can ah misual mipa nih ai thawh hnga dingmi tangka can ah misual pa nih ai thawh hnga dingmi thil can ah miding pa mithiang pa mi mifim pa zungzal nungmi pa Pathian nih a fapa tu a van i thawh cu a mak tuk ti. Misual mi hna ramnak ding ah hin Pa Pathian nih a fapa cu a van i thawh i a fapa Jesuh Khrih zong nih amah te lamkaltu a van thlah lawng si loin lam a kal lawng si loin ka pa misual mi hna nih an thawh hnga dingmi misual mi hna nih an liam hnga dingmi misual mi hna nih an tuar hnga dingmi ti cu ka pa keimah nih ka tuar ko lai aw. Keimah tu vailam cungah ka thi ko lai aw. Keimah ka thisen tu hi anmah vok an a thawh can ah si ko si aw ti i Fapa Jesuh Khrih vailam cungah a thi i Fapa Jesuh Khrih thisen cu Pa Pathian sinah aa kalpi tikah ka pa ka zei kan tuah ti an hngal lo an sualnak ngaithiam ko hna a ti. Cu le cangka te cu Pathian nih Roma ngan pakua mi 26 nak zeitindah ti ka mi an si lo tiah ka rak tinak hmun theng te hna khan nihin ni thawk in annih cu a nungmi Pathian fa tiah ti an si cang ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khoika ah dah misual cu kan rak si? Khoika ah dah mitlau cu kan rak si? Khoika ah dah Satan fa rul fa khuachia fa cu kan rak si? Malaysia ah si lo, Thantlang zong ah si lo, Kawlram zong ah si lo, Pathian thinlung ah a si. Eden dum chungah Eden in zawtnak Eden nih a tlukchiat tak tein Eden hrinmi fa vialte Pathian thinlung a tlau cangmi, Pathian thinlung ah rul fa khuachia fa Satan fa a rak simi, zungzal mitlaw hell ram a tla dingmi vialte kha Fapa Jesuh Khrih vailam cung a thihnak in le a thisen thawng in hi hna cu ka ral an si ti lo a ti. Hi hna cu ka ral an si ti lo, ni ni thawk in ka fa an si cang a ti. Bawipa na sunparnak co ko seh. Cu lawng si lo, a pathumnak ah hell chung tla ding in Bawipa nih a kan tlen. Hallelujah. Hell chung tla ding in Bawipa nih a kan tlan i zungzal nunnak vanram tu kha a kan coter. Cucu vel le zaangfahnak ti kan chim lengmang mi cu si. Zaangfahnak kan timi cu vuak dingah ai tlak ai hlawk tuk ko cangmi thong thong chih dingmi a si ko mi kha kan zaangfak ṭhan i thong ṭhan lawng kan ummi kan si. Velngeihnak kan timi cu pek ding zong ai tlak lo, ṭhet ding zong ai tlak lo nain a zeiti si zongah hmailei keimah ta thluachuah cu va si ko seh ti i ruahchannak um lo bak i pekchanhnak he velngeihnak cu si. Cucaah Pathian nih a kan zaangfah tuk ruang ah khan kan phu kan tawk lomi kan co do dingmi vanram ah a kan coter i vel a kan ngeih tuk ruang ah khan hell ram chung a tla dingmi kha tlakter loin Bawipa nih vel a kan ngeihnak cu si. Kha cucaah cun hi Jesuh Khrih nih a rak kan tlanhnak hi a thisen ṭhiamṭhiam in a si. Mi tampi nih Baibal nih tlanh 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 tiah a hman lengmang mi hi mah ta a rak si ciami va lak ṭhan tikah man va pekmi ka tlanh tiah kan timi si. Mi tampi nih phaisa kan neih lo caan ah Kawlram le bak cun a pawngsan ti a um i mu. Phaisa kan kan neih lo tikah hman ding kan neih lo tikah kan thilri kan nazi maw kan telephone maw pakhat khat kha kha na sinah kan chiah chung lai i tangka ka neih tik ka tlanh ṭhan te lai ti ka si. A sullam cu keimah ka nazi keimah ka telephone a si caah khan tangka lawlaw se hman ka duh tuk caah nangmah sinah ka chiah chung i tangka tu na ka pek. I tangka ka neih ṭhan tik ka hong lak tik khan ka nazi ka hong cawk ṭhan tiah kan ti ti lo. Ka telephone ka hong cawk ṭhan tiah kan ti ti lo. Zeiruangah tlanh tiah kan hman cu. Kanmah ta a rak si cang caah khan tlanh tiah kan hman a si. Zeiruangah dah Bible nih tlanh a hman hnga? Hell chungah chiatsernak in a tla cangmi a tla dingmi vialte hna nih zungzal nunnak an hmu ṭhan i Pathian khamhnak chungah an luh ṭhan khawhnak hnga ding caah anmah cu tlanhnak ding caah ka nunnak ka pek a tinak a sullam cu Pathian nih amah muisam keng rak sermi, amah fanu fapa rak sermi kan rak si nain Satan pennak chungah kan rak um i sual ruangah zungzal thi dingmi kan rak sinak chung khan Satan pennak chung cun Khrih nih a thisen te rak kan tlanhnak cu si. Cu Khrih thisen cu misual nangmah le keimah cungah a luang lo i Pathian hmaika ah khan Jesuh nih a vai put. Cu ruang cun dawk hla phuah thiam nih cun a pemh tuk ve cang zeitin dah ti zaangfahnak lampi chole a kai a ti. Zaangfahnak lampi chawlei kai ti hna hi mi piangthar lo nih cu sullam an thei lo cu. Lailei le bang kan nu le pawl ahcun kan nih sia lambung tlang sai ka rawng lam cu Mizoram nih tikhu nih a rak kan zit tukmi ka si le hmun le pi na hi mu. Eh kan si bai kum thar lai cun thawngṭha chim zong um ti lo. Khuangpi khuangte tum bak e mah cu kan nu le pawl cun zaangfahnak lampi chawlei an kai an ti la mah cu an ku le vawlei an nok cu. Silo, Khrih thisen hi vawlei ah luang lo. Khrih thisen hi van ah a kai. Cucu hlaphuahtu nih a pemh tuk i Khrih thisen hi van ah a kai i a kan zaangfahnak, vel a kan ngeihnak, a kan dawtnak hi kanmah lei si lo Pathian lei a rak luang cu. Cu Pathian nih a rak hmuh tikah cun pei nangmah le keimah cu a kan rem cu. Nangmah le keimah cu a kan ngaihthiam cu. Nangmah le keimah cu cu sual sertu cu a kan tlen cu. Cucu si Bawipa bia cu. Cucu si biatak kan timi cu. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu Khrih vailam cung nih a thihnak nih hin thiam a kan coter. Thiam a kan coter. Nangmah le keimah cu misual kan si. Tampi chim ding um natein a caan kha a tlai cang caah khan ka chim ti lai lo i thiamconak hi tampi in chim ding um. Roma ngan panga mi pahra chung kan hmuh bantukin kannih cu Pathian dal kan si. Adam tlukchiatnak ruah khan mi vialte cu a misual kha kan si dih cang ko. Sihmanhsehlaw Timote kuat nih chung zeitindah a ti? Mi vialte nih khamhnak co hna sehlaw biatak kha hna seh ti a duhtu kan Pathian nih cun a tuahmi a si ko ti. Aho nih zong an fial lo cu. Kha ka fapa nangmah va kal va kawl na, kha ka fapa nangmah nih misual mi cu va rem ṭhan na, kha ka fapa nangmah tu kha nun na nunnak va pe ne ko ti a tuahtu kha Pathian a si. Zei ruang ah dah a tuah hnga kan ti si ahcun mi vialte nih biatak hmang hna sehlaw khamhnak co hna seh ti a duhtu kan Pathian a si ti. Hallelujah. Cu ruangah pei Gethsemane dum ah thla a cam lio ah khan ka pa hi hra hi ka luatter ko. Hi hra hi ka luatter ko tiah voi thum tiang thla a cam kha. Cu a sullam cu Pathian chiatserhnak tur sivai thihnak sivai kha nangmah le keimah cungah Pathian nih a toih si ahcun a thi ding lawngte kan si i zungzal mitlo hell ram ah tla ding lawngte kan si. Ka fapa, nangmah le keimah muisam keng pe kan ser hna kha, nangmah le keimah thangṭhattu dingah pe kan rak ser hna kha, nihin ni a sual ruangah zungzal thihnak kal dingmi an si khi nangmah nih thihnak tur sivai na din lo si ahcun vawlei ah ka thlet lai i vawlei mi vialte an thi dih lai ti. Jesuh nih a celh lo. A thlen kha khamnak hi a din ti lo ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih a celh lo. Nangmah le keimah tlau lai ding Bawipa nih a kan siang lo. Zungzal mitlaw he lam a tlak ding Bawipa nih a kan siang lo ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha a thlen thidor bantuk a tlaknak kha nangmah le keimah kan thih ding nak cun ka pa nangmah lung si ko seh ti. Ka pa nangmah lung si ko seh na tu nangmah si ko seh ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a caan a tling cang a thi. Vailam cungah thihnak tiang a tuarnak a si. Gethsemane tu khan cam lio ah Peter nih namte ai thaw i tlangbawipa na khua tuk lio khan zeitindah ti? Peter na namte ka chia nam a hmangmi cu nam an thi lai ti kha. Ka duh ahcun vancung ah ka pa ka auh lai i van ralkap mei ralkap tam tor le chia ka thlah lai ti. Zei ruang ah dah cucu pei vailamtahnak hi a tlaumi ca cun hruhnak cu si cu. Zei ruang dah Pathian fapa ka si nai ti ne, ziah khamtu ka si nai ti ne, nangmah kan khamh lo kan khamtu an ti cu a tlaumi nih cun. Sihmanhsehlaw keimah ca nunnak a pek mu. Pathian fapa a thi kho lomi pa i ziah vailam cung a thi hnga? Tur sivai ka din hnga dingmi ka thih hnga ding cu pei a ka din piak cu. Keimah ca pei a thi cu ti an hmantu nih cun ka pa siangpahrang in na rak rat tikah ka philh te hlah mu a ti. Hallelujah. Nihin ni ah keimah sinah pei ti nai din cang a ti. U le nau hna, tuzan caan ah Khrih vailam cung a thihnak hi a olte mi thil a si lo. A olte mi thil a si lo. Mah ti ti chim ahcun a fawi te nain thinlung in Pathian dawtnak a chuahsan hi na ruat kho cang maw? Cu na ruah khawhnak ding ca le cu Pathian nih a kan pekmi cu zumhnak lawngte a si ti. A hramthawk na dongh tiang zumhnak a si kha. Cu zumhnak cu Bawipa nih zum lomi zaangfah ca zumhnak lungthin a pek hna ti. Zumh khawhnak zong Thiang Thlarau lila nih a kan pekmi a si. A duhmi paoh a pek hna. Hallelujah. Cucaah cun Thiang Thlarau ti sawm ko. Thiang Thlarau hi au ko. Ni nih nangmah le keimah bawmtu dingah Bawipa nih a kan thlahpiak cang. Ka pa sinah ka va kal lai i nan ca bawmtu hruaitu dawh kan thlahpiak hna lai ti cu. Cucu a thih ni sawm nak nih Pentecost ni a rak ra cang. Cu ruang Khrih Jesuh Khrih vailam cung a thihnak ruangah hin a donghnak bik ah Adam ah misi thi misual kha Khrih thawngin minung zungzal nunnak a kan co i zeiti hi zat riamruam kan sualnak a van zultu cu kan phu kan tawk lo laksawng na sual lo ti kan si cang ti. Hallelujah! Tuzan caan ah nangmah le keimah hi hika hmun ah rak rami vialte hna kan Bawipa Jesuh Khrih a thlen thidor a tlaknak ruangah le vailam cungah hling luchin an chinmi le an nakin tidor a chuakmi hna le a kut a ke thisen ruangah hin a sualmi pa kha na sual lo ti na si cang i tlamtling lomi pa kha tlamtlingmi na si cang i a palh pengmi kha a palh lomi pa na si cang i Bawipa na dinfelnak kha cu Khrih thawngin Pathian nih a kan chom i cu ruang cun dawkaw sia ṭhan ei fai hla phuahmi ka duh tukmi cu te si a dawtnak in a kan kawh i velngeihnak in kan khamh i zaangfahnak in kan cawi. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah kanmah lawng in kan um kan kal zongah lileng le ngaihchiat le vansan zong kan thei ti lo. Thiang Thlarau nih nau bantukin a kan um kan ti cu. Cu tluk Pathian biatak a pemhtu hna nih cun hla an phuah. Zaangfahnak lampi cho le kai kan rak ti lio khan mi cheukhat nih cun Thiang Thlarau ka rawl thawm ti hna kan rak phuah. Ti hla te nih nih hla kan sak ding zong hla kan hla bia tu hna. Hla an phu le sak ding a si ka ti sawhsawh men men in Pathian thangṭhat nan hla sa tu hna hlah usih. Hla an sakmi te hell chungah cun hell ram chungah cun amah hell cun a nuam ko lai. Kan ti tawn ko lo kha ka rak thei bal ko. Amah he cun hell ram chung cu a nuam ko lai. Zeitindah nuam len lai? Hell ram chung cu Jesuh cu um lai maw? Um ne mam hlah. Biatak a pekmi le pek lomi cu kan i dang tuk. Kan hla zong ai dang lai, kan nuncan ziaza zong ai dang lai, kan thawngṭha chim zong ai dang lai. Pathian mi fale hna cu a pakhatnak bik kan zumhnak cu Khrih chungah kan hngat hna lai i Khrih a tuah ciami vialte kan rit hna lai i cuticun Thiang Thlarau nih hngalhnak le fiannak le fimnak an pek hna lai. Cucaah cun pei Johan nih timi si cu mi fapa hi Khrihfabu ca fimnak a si i zungzal a hmunmi fapa Pathian fapa zungzal nunnak fapa a si ee ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan ah dawtmi u le nau hna Khrih vailam cungah thihnak nih a kan tuahpiakmi cu Pathian thinhunnak a damter cang i zungzal mitlo hell ram chungin a kan tlanh cang i Pathian ral a simi kha kannih cu a fa a kan cohlan ah remter kan si cang i kan sualnak le palhnak vialte a kan ngaihthiam i miding miṭha mifel a kan cohlan cangnak kha tuzan caan ah kan rak theih ciami chungin a thar tein thei ṭhan hna usih law thazaang thar ruahnak thar he hmailei kan kal ṭhannak ah kaa hlang khomi kan si khawhnak kha Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.